When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. مساء الخير. مساء الخير عليكم. مساء الخير. واش من تليفون عندكم ال plus simple؟ مدام كسر التليفون ديالها وماذا بيا نعاودوا لها. ماذا بك انا شوية مزروبين. اذا زاد كسر هذا sûrement ماشي تليفون LG. معليش، مرحبا بكم. دقيقة دوك نوريكم les puces. Donc عندكم deux modèles تقدر دير فيهم 3 puces. 3 puces؟ نعم، كيما سمعتوني مليح، 3 puces à partir de 7400 دينار. عندكم le LG A290 فيه appareil photo، عندكم بلوتوث، عندكم fiche jack و bien sûr عندكم la radio، تقدروا même ديروا la carte mémoire. عندكم le LG C333 كيف كيف، برك هو عنده clavier AZERTY، l'écran تاعو كبير و bien sûr فيه la connexion Wi-Fi. وهكذا زعما ليا واش عندكم؟ ماشي كنت مزروب انت. على حسابي يولمكم le LG Optimus V et le LG Optimus 4X HD. قولي لي les Optimus واش في les options عندهم؟ عندك le LG Optimus V، انا personnellement هذا هو اللي نستعملو parce que tout simplement خفيف ورقيق، 8,5 mm et un écran de 5 pouces. Donc كي نهضروا على LG Optimus نهضروا bien sûr على l'appareil photo تاع 8 mégapixels et bien sûr flash LED et une caméra en HD. عندكم le système d'exploitation Android 4.0، donc la connexion بلا ما نحكي لكم. Et bien sûr عندكم الذاكرة الداخلية qui est 32 Go avec une RAM de 1 Go. All night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night. دوك نشوفوا le LG Optimus 4X HD. هاد التليفون بزاف هايل وفيه بزاف خصائص. D'abord كاين design ديالو، en plus فيه 8,9 mm في l'épaisseur ديالو و 4,7 pouces في la taille de l'écran تاعو، sans oublier l'appareil photo تاعو، la caméra اللي هي نفس الفعالية تاعو كيما l'Optimus V. كاين la mémoire ديالو interne qui تلحق حتى 16 جيجا وعندكم 1 giga de RAM، sans oublier la carte mémoire ديالو، و bien sûr عندكم il est rapide ويسهل l'accès internet، هكذا تقدروا تشوفوا les emails ديالكم بكل سهولة. LG Optimus ولا غير حضارة. جيت ندي واحد simple mais واقيلا ندي واحد هكذا. دقيقة ما تسرعيش، ومازال l'Optimus LG عندنا l'Optimus L3، عندنا l'Optimus L3 Dual، عندنا l'Optimus L5 و L5 Dual و bien sûr l'Optimus L7، sans oublier bien sûr كاين les couleurs et les tailles، نعطيو لكم l'anti-choc offert. والسومه شحال؟ Les LG Optimus يبداو à partir de 12 000 حتى 50 000 دينار، و bien sûr عندكم ضمان 12 شهر. اه، on peut avoir un Optimus à partir de 12 000 dinars. انا على بالي شنو ندير، mon choix est déjà fait. Ton choix est fait؟ ماشي جينا باش نشرو تليفون ليا؟ T'es égoïste. ما تخافيش، هاد السومه نشرو كاع الفاميليا. ولا لا لا، وزيدوا الجيران من الفوق. Fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. بلا ما تنساو تقدروا تشوفوا les vidéos تاعكم و les photos directement في la télé. وإذا تبح لكم LG Optimus ما تخافوش، تقدروا même تصيبوهم في ال Gmail تاعكم.